Ün temp n'haja fat part d'ün cartel d'impressaris aint il chantun Grischun. E cha chi de bun chi de gnor ne ha tot la polvra. Es ist nicht so lustig. Das ist eine Lügengeschichte. Wer ein Kartell organisiert, der weiss auch davon. Quai es uossa il discuors numer ün in Engiadina Bassa, no? Cunvegnas da pretsch tanter interprendiders, quai es üna roba inacceptabla. Jeu sun veramein surpriu da quella dimensiun da quei cass. I veva nia cunaschientscha sur de sur de quels fatgs. Ich gebe Ihnen meinen Verzicht auf die Kandidatur für das Amt des Regierungsrates des Kantons Graubünden bekannt. I buoglia la buoglia. La branscha da fabrica dal Grischun ed impustüt da l'Engiadina es aint il focus dal pü grond cartel chi ha dat in Svizra in quist sectur. E quai chi'd es capità quists dis es insolit. L'istorgia es gnüda publica in tuot sia dimensiun eir causa la Republik, il nouv magazin online. Il center d'üna seria d'artichels sta l'istorgia da l'anteriur impressari Adam Quadroni Ramosch. No vain spartì las lavurs e fat ferm ils predschs. Quai ha custü al chantun milliuns. Ün di n'haja decis da nu far pü part. Eu n'ha discurrü cun uffizis chantunals, cun politikers e cun divers oters. Ingün nun ha tadlà a mai. Ma eu nun ha laschà in pos. Duos reporters grischuns da la Republik han tadlà pü bain e tschüf dad el documainta e rispostas chi vessan da cumprovar cha duos candidats per la regenza vessan d'avair partecipà als cartels o almain gnü cugnuschentscha da quels. Es sind Wahlen. Wir Journalisten sind verpflichtet zum aktuell handeln. Das Bündner Stimmvolk hat absolut das Recht zu erfahren, was der Jon Domenic Parolini und der Andreas Felix mit dem Skandal verbindet, bevor sie ihre Stimme abgeben. Solange dort jetzt einfach nicht klar angestanden wird und halt jetzt auch die Verantwortung übernommen für die Fehler, die passieren, ist die Geschichte mal von dem schon mal nicht fertig erzählt. Also da werden wir noch der Geschichte dranbleiben, da gibt es noch viel zu erzählen. Ma che es insomma vaira? Che es speculaziun? Che pretaisa? Quist film recapitulescha l'inter scandal da cartel e prova da til incler cun tuot ils intretschamaints politics. Per incler l'inter scandal esa da cumanzar i'l ultim tschentiner. Id es da cumanzar sco bleras jadas in Svizra pro'l chajöl. Fin aint pels ons 90 nun d'eiran cartels alch insolit, anzi pü o main legals, sco il construct da la Käseunion. O lura pro la bira. Tuot gniva fat giò tanter concurrents, dal predsch fin pro la fuorma da las butiglias, tuot cull'intenziun da proteger il marchà indigen cunter l'exteriur. Però dal 1995 es gnüda revaisa la ledscha da cartel e be ot ons davo, dal 2003, es quella ledscha gnüda amo pü rigurusa. La branscha da fabrica in Grischun d'eira là amo bain in chomma ed ha fat in tschertas regiuns forsa ün pa naiva, sco scha nüglia nu füss. Die Wettbewerbssituation im Baugewerbe richtet sich nach einem Regulativ des Schweizerischen Baumeisterverbandes. Darin sind Absprachen explizit verboten. Finden also nicht statt? Sind mir nicht bekannt und im Reglement des Verbandes auch verboten. E listess, suot il tet da la Società grischuna d'impressaris, han lö inavant inscunters e presezzüdas tanter impressaris, ma da regiun a regiun cun differentas intenziuns. Naturalmein cun nus s'entupein da temps en temps e discussiunein in cun l'auter, quei ei gie nuot auter che human, aber nus savein naturalmein nua ch'ils cunfins ei, also da tgei che nus astgein discuorer e tgei buc. Also quellas discussiuns nu sun cunvegnas zoppadas? Na, quellas discussiuns sesplegian per ordinari a caschun da nossas sesidas che nus vein dall'uniun anò, leu vegn discurriu sur da la lavur da mintga di. Pretschs nüglia? Prez vegn buc discurriu, na. Io sto dir, sto dir il seguaint. Fin avant 10 ons d'eira tschertas convenziuns da la società da impressaris chi d'eiran legalas e nu chi's gniva insembel e's discuteiva sur das lavurs. Intant sun las reglas dal marchà müdadas. In Engiadina Bassa vaina giü radunanzas in quel ram fin avant ses set ons e daspö là pü ingünas. Che che quai voul uossa dir, che consequenzas che quai, che quai ha, as vezzaremo. E precis quista dumonda ha la cumischiun da concurrenza voglü sclerir durant trais dis dal 2012. Sün denunzia per uschè dir dad ün pentito, hoz saja cha Adam Quadroni da Ramosch es stat la funtana iniziala, han pulizia ed uffiziants da la Cumco fat perquisiziuns pro 17 firmas e büros impustüt in Engiadina, tanter auter in quists büros da la Foffa Conrad a Zernez, copchà plattas fermas da computers, confiscà ordinaturs, agendas e notizias, millas e millas da documaints. Eu poss dir che que es uschè cha la VECO es statta tar nus ant in nos büro eir e hoz fin a mezdi. Il cas da cartel tira archs adüna pü gronds i'l chantun. Dal 2003 schlargia la Cumco las inquisiziuns pervia da cunvegnas da predsch sül inter Grischun, sün set ulteriuras firmas grondas e pitschnas, construcziun auta e bassa, lavurs privatas e publicas. Es sind mehr, offenbar mehr Baufirmen in solche Abreden involviert, als wir ursprünglich angenommen haben. Nus vein era in grond interess da quellas inquisiziuns, aber in stan pli actual, in auter stan che la publicitad vein nus buc. Dal 2015 vain schlargià il rudè da las inquisiziuns amo üna jada, uschè cha a la fin sun intratschadas passa 40 impraisas. Wir haben während der Untersuchung Hinweise bekommen, dass es im Münstertal Abreden gibt und dann aufs Münstertal ausdehnt. Und irgendwann Hinweise bekommen, dass es im, Kanton, im ganzen Kanton Graubünden im Strassenbau auch Hinweise gibt und entsprechend die Untersuchung weiter ausgeweitet. Ils indizis vegnan per part dad impressaris chi fan autodenunzia. Güsta pervi da talas perdüttas vain la Società grischuna d'impressaris adüna pü ferm suot squitsch. Saveiva l'uniun tuot? Wir haben das Reglement umgesetzt vom Schweizerischen Verband. Und dort sind die Vorschriften ganz klar und eindeutig stipuliert gewesen, dass keine Preisabsprachen gemacht werden dürfen. Und damit haben wir auch keine Plattform gegeben für so Sachen. Dass man ein Meldesystem hat, wo alle darüber informiert werden, wer hat welches Interesse an einer Ausschreibung. Das haben wir gesagt, das darf man nicht mehr an den Tag legen. Und wir sehen nachher, rund 10 Jahre später, dass es im Kanton Graubünden, im Graubündnerischen Baumeisterverband, weiterhin so ein Meldesystem gibt. Darum nur zu sagen, die WEKO habe das angeschaut 2003 und alles für richtig empfunden oder befunden, das ist so nicht korrekt. In lügl dal 2017 vain svelà il prüm misteri. I tocca la Val Müstair. La Cumco renda public cha las impraisas localas vessan d'avair accordà sistematicamaing lavuors e predschs durant ils ons 2004 fin 2012. Ün dals cas concrets chi cumpara aint las decisiuns da la Cumco es üna lavur per l'ospidal Val Müstair, il center da sandà. I's tratta dad ün abitacul annex per la partiziun da chüra. Lavuors da fabrica da var 270 000 francs. La directura dal center ha eir perseguità las novitats cul savair dad esser forsa pertocca. Hai, id es schon ü bei, schi sa sainta da quellas robas cha las firmas s'han tavellà üna cuncella e fat cunvegnas illegalas. Quai es stat ün pitschen fabricat pro nu e uschlö nun es quai gnü nos metier propi, nu hain medicina chüra. Scha las lavurs d'eiran a la fin propi massa charas nun es dit. Ma da rodlar sü il cas giuridicamaing moneada es spinus. Quai es üna roba chi sa stess discuter, schi sa sto far ün pass oder schi sa po lascher quet. Uossa chi sa sa da quista roba, m'impais schi sa piglia, schi sa discuta quai schon oravaunt, sa stoja avair amo ün'offerta neutrala d'utrò, cosa podessi verifichar scha'ls predschs sun propi rets o o massa ats o massa ei. Aber pel mumaint nun hain güst ün project. Aber m'impaisi i restarà aint il chau, i restarà adimmaint chi s'ha sto guardar sü forsa pü bain ün eada. Che far uossa ed in avegnir in üna val ingio cha minchün cugnuoscha minchün? Che disch il cumün? Also nu d'eiran schon cu chi signora per la Val Müstair, nun d'eira chi d'eira sa surpraisa enorm, però las dimensiuns sun uossa pustüt uossa bain kaum plü grondas scu chi s'fea quint. Id es eir la sistematica chi dess gnir ora quia ha ün pain fat surprender, questo è propi dir. Per nus es uossa naturalmaing al mumaint chi dess da tschütter inavant e cha fain. Quant ferm sun pertocs fabricats e lavuors dal cumün? Ha il cumün pajà massa bler per seis progets? Il cumün nu sa quai, perquai ch'el nun ha amo invista illas actas in detagl da la Cumco e listess ha la suprastanza decis da lair sclerir il cas e las pussibiltats giuridicas. Non stai tschütter eir dimensiun, che quai es mo intess, cha vo quai propi dir. Hai, se saintarà uossa eir ün pa int ils sclerimaints cha tuots faun, es insomma pussibel, eir schi s'fa ün plant, da avair la pussibiltà eir cha tuorness monaida. Quai vezzain uossa int la lavur e quai sto eir ün pa spettar jo. Autra val, autra occasiun. L'exposiziun da mansteranza e commerzi in Engiadina Bassa l'Ebexpo a Scuol la fin d'avrigl. Quia as muossa chi chi voul gnir vis. Trais dis avant es gnüd'ora tuot la Babilonia, il tema numer ün es cler. Pacs sun pronts da discuorrer, ma blers as dumondan co esa insomma gnü da quella. Brodlar brodla fingià dalönch. Per mai persunal es quai veramaing ningüna surpraisa. Perquai chi's dodiva dalönch dinant fingià da quist. En eir ün tschert punct da vista eir dals mansterans uschè. E pens, sche tü stübgiast propi quenta glied e quents da quints mansterans in do lavur a nos Engiadinais e impustüt in pudair fer üna fich bgers giarsunedis, questa schmancha. Trais respostas casualas a Scuol. Co es insomma gnüda quella? Las respostas villa Val. Schi avess a qui la risposta, schi te la dessi dalunga. Na, veramaing nu sai perche che da gnir inavant. Forsa sai eir sche in üna forma da protectionismus vöglü far al meglder landerora e cha chi ha sa sviluppà es gnü al chatter sco chi s'avess veramaing voglü. Jau m'impais chi sarà pro ragiuns umanas chi han portà pro cha ningün nu lea, cha las firmas van bancarotta. Co esa gnüda da quella? La declaraziun da la Cumco. Wettbewerb ist Kampfsport. Wettbewerb ist unangenehm. Sich im Konkurrenzverhältnis müssen zu behaupten, ist für eine Unternehmung aufwendig. Und in einem Kartell, das ist unsere Erfahrung, lebt es sich ein bisschen bequemer. Wenn man nicht im allerhärtesten Preiskampf ist, sondern dort ein bisschen kann Druck rausnehmen kann, ist das sicherlich angenehmer. Co esa gnüda quella? La risposta dad ün impressari intretschà. Ma causa che quella era questa è un po' istorgia. Si fa quel chiosa 30 anni alla lunga e ha l'impressione che questa è una buona roba e che questa è a favore di tutti. Però oz in di sto dir che le regole sono mudadas e che que non è al più admiss e s'ha da s'adattar. Però io non è ingüna nostra coscienza perché che le offerte che nus vaina fatto e quel che io posso giudicare in connex con quelle discussioni sono adüna statas in ordine ed onestas e seriosas. E che disch ün perit in dumondas eticas da l'economia, co haja pudü gnir da quella? Aber selbstverständlich gibt es da Abhängigkeiten, gibt es da in dem Sinne Traditionen und man sagt dann, das hat man immer schon gemacht und was haben wir eigentlich? Und dann gibt es natürlich sogar noch gute Argumente dafür, dass man sagt, ja, so können wir relativ, ja, wie soll man sagen, sichere Arbeitsplätze erhalten. Es hat also sozusagen am Schluss sogar Gemeinsinnscharakter. Das ist nicht einfach falsch, wenn man das sagt. Aber in dem Fall hier, so scheint mir, ist einfach furchtbar übertrieben worden, weil das so lange, wenn man so will, eingewurzelt ist im Bündnerland. Co esa gnüda da quella? So viel ich gehört habe, ist der entsprechende Verband ein bisschen gar blauäugig oder blind gewesen und hat nicht darauf aufmerksam gemacht, dass es einfach krasse Sachen inzwischen gegeben hat. Und eben, der Markt ist natürlich, ja, sozusagen der Gral von der Marktwirtschaft und braucht den Staat als seinen Schutz. Und wenn da gewisse Grenzen, und sie scheinen überschritten worden zu sein, überschritten werden, dann muss eingegriffen werden. Cuort avant Nadal 2017 dà la Cumco cuntschaint las prosmas decisiuns e sancziuns, quista jada per impraisas in tuot l'Engiadina. Ma il grond baccun gnarà pür. Immez quistas prümas sancziuns da la Cumco cumainza il cumbat electoral in Grischun. Il Parti burgais democratic sto defender ses dus sezs illa regenza cun Jon Domenic Parolini, chi'd es fingià regent ed anteriur capo da Scuol, ed Andreas Felix, president dal parti e mainagestiun da la Società grischuna d'impressaris. L'inviern 2018 es lung in Grischun, ma la prümavaira vaja svelt. Davo ils mezs da massa grischuns rapporta il prüm la NZZ davart detagls dal prossim baccun da la Cumco. Ün mais plü tard cumpara l'artichel da la Republik. L'istorgia cun Adam Quadroni i'l center es ün crimi chi fa furora. El es quasi il thriller chi preceda al rapport Süd da la Cumco, il rapport cul titel Engadin 1. Wir können der Republik nicht ein Gütesiegel verleihen und können auch nicht alles beurteilen, was da drin steht. Es hat aber Teile zum Kartell, wo wir ja auch untersucht haben und dort scheint das für uns glaubwürdig zu sein. Il di da la publicaziun dad Engadin 1 cloma la società d'impressaris ad üna conferenza da medias per as defender e quia metta ella ferm in dumonda il rapport da la Cumco. La dumonda principala, che ha l'uniun savü dals cartels? Dass der Verband wissentlich zu Preisabspracheversammlungen eingeladen hat, das bestreiten wir und das ist nicht korrekt. Er hat dort mitorganisiert, er hat Berechnungsleiter gezahlt und gestellt, Ort, Zeit, Datum von diesen Versammlungen bestimmt. Und dort ist es zur Absprache gekommen. Scha'l mainagestiun e l'uniun han gnü cugnuschentscha da cunvegnas o brich resta intant contradictoric. Ma natüralmaing dumondan ils schurnalists subit a Felix, candidescha'l amo per la regenza. Ich sehe aber keine Veranlassung von meiner Kandidatur abzusehen. Ich spüre nach wie vor eine starke Unterstützung. E declera però be ün di plü tard avant la delegiada dal parti a Seewis. Ich gebe Ihnen meinen Verzicht auf die Kandidatur für das Amt des Regierungsrates des Kantons Graubünden und meine Demission als Präsident der BDP Graubünden bekannt. Uschè cha la radunanza svizra dal parti ha lö duos uras plü tard ill'istessa sala be pü cun ün candidat pels dus sezs chi füss da defender. Il s-chandel da cartel fa brav puolvra eir uschigliö aint l'etagia politica, eir pro auters partits chi sun in plaina campagna electorala. Al podi d'elecziuns organisà dad RTR a Riom sun preschaints be amo ses candidats. Püs dad els sun involts in quista fatschenda. Il candidat dal PPS Walter Schlegel, il schef da la pulizia chantunala, sto star bun per ün'arrestaziun dispittaivla dal impressari Adam Quadroni in ün conflict da famiglia. Seis schef cusglier guvernativ Christian Rathgeb, pü bod l'advocat da Quadroni, es dimena eir involt in quista acziun da la pulizia. E lura es amo Mario Cavigelli, hoz schef da l'uffizi da construcziun bassa, ingio cha impiegats dessan tenor l'NZZ am Sonntag avair surdat glistas da lavurs als impressaris in Engiadina Bassa. Cavigelli svessa lascha examinar ils fats dal temp avant ch'el d'eira in uffizi. E lura es amo il candidat dal PBD, cusglier guvernativ Jon Domenic Parolini. El es in discussiun pervi dad ün o plüs inscunters cun Quadroni dal 2009 ingio cha quel til muossa cumprouvas da cunvegnas illegalas. La dumonda perche nun es Parolini gnü activ subit davo quels inscunters. Tenor Parolini saja quai stat il cas. Be ils protocols cumünals da quel on 2009 nu manzunan quai. Pür tschinch ons plü tard daja üna notizia. El sto chapir, id es documaints ün pêr ons vegls chi nu pertoccan al cumün, i nu vegn dat ora e non ha nüglia in man, ningüna cumprova, no vain amo oters problems e discussiuns culla persuna chi vegn e vain eir gnü nossas ai, vaira grondas discussiuns eir reguard credibilità eccetera eir da quella persuna e in quel in quellas in quel ravuogl cun quellas circumstanzas esa gnü valütà la situaziun ün pa otra co chi tillas valütess hozindi. Il tema saja però gnü discutà dal 2009. La glieud saja statta sensibilisada. Quai es il cas cul president dals impressaris d'Engiadina Bassa, n'ha dit dal 2009, cha scha quai cha Adam Quadroni haja muossà, scha quai sia vaira, schi cha quai sia inacceptabel. E cun quai era finì. Id es gnü dit davart il president cha quai pü bod fevan, cha quai nu fetschan pü. Quai era la risposta. Co vuol dir ch'el es gnü fregà mo davo pro? Em vegn avant fregà, scha quai es uschea, scha'l cumün es eir gnü fregà. Eu nu sa da nüglia, eu nu sun stat infuormà, respostas chi's dauda suvent quists dits. Respostas chi nu fan bels titels, neir na per Stefan Engler, hoz cusglier da stadis, avant cusglier guvernativ. El vegn critichà dad esser stat pac prudaint da surtour il presidi da l'impraisa da fabrica Lazzarini sper il presidi da la Viafier Retica. Ün conflict d'interess? Ad is a confirmar che la Lazzarini ho davent igl onn 2006 enfin in igl onn 2012. An sulet in cass in tema ad er dat lo er in indizi per esser pertuchia dad ena cunvegna, però er chegl contestau. La Cumco ha uossa decretà ün chasti da dus fin 2,5 milliuns francs a la Lazzarini SA. Poss cumprender megl in problem per la interpresa sezza chi ho ussa da examinar er uschè quella decisiun, chi ho da piglier decisiuns vegn ch'igl accepto ni vegn ch'igl tretg anavant cun quel chi definitiv egl fiss igl allura per l'aura schi in darcheira conferma uss quella decisiun ni sch'in desista da trer anavant. Desch dis davo cha la Cumco ha preschentà seis rapport, fa Stefan Engler però ün nouv bilantsch. Dalla bella entschatta davent vaia adegna puspè confermo chi cugl emprem indizi cha la veia da fier savess esser partutscheida dad uschina cunvegna da prietsch independent da che firma vigna ponderar er la mi situaziun. I manetg chi ant in quella situaziun actuala servi alla veia da fier scu er alla firma il miglier per evitar er mincha conflict d'interess cun be ples a metter a disposiziun per ina proxima perioda d'uffeci. Che vuol dir ch'el retira dal presidi della Lazzarini in occasiun della radunanza generala? I vegn ma be ple metter a disposiziun per ina reelecziun. Radunanza generala da la Società grischuna d'impressaris a Laax, be ün'eivna davo la publicaziun dad Engadin 1 da la Cumco. Il mainagestiun Andreas Felix tschüffa plain sustegn ed il president as stüsa. Wir haben zu gutgläubig auf den korrekten Vollzug der geltenden wettbewerbsrechtlichen Bestimmungen vertraut. Das war mit heutigem Wissen nicht richtig. Das tut uns leid, dafür entschuldigen wir uns. Cun quai para üna part da l'istorgia da gnir ad üna fin. Adam Quadroni e Roland Conrad, duos persunas clav, nun han vuglü tour posiziun in quist film, uschè cha l'istorgia dals cartels nun es amo quintada a fin dal tuot. Anzi, la regenza grischuna ha instradà ün'examinaziun externa e la procura publica examinescha l'intervenziun da la pulizia chantunala in connex cun Quadroni. La prüma jada l'istorgia dal chantun gnarà instradada ün'uscheditta PUC, üna cumischiun d'inquisiziun parlamentara. In ün mais esa elecziuns chantunalas, plainamaing suot l'insaina dals cartels. Dal rest, la Cumco ha miss in vista amo duos ulteriurs rapports. E che reista in quista buoglia bugliainta? I restan be da quels chi han pers reputaziun e fiduzia, ils impressaris, ils uffizis, la politica ed üna cumünanza chi ha, sco chi para, savü bel e precis che chi gira, ma chi ha guardà davent.